No tuaj mus noj tshoob, tuaj pais npaj lawv rooj tshoob lawm pais noj tshoob na. Peb tus nyab tus no na, peb tus nkauj nyab na, ho tus pem no tus niam tais ntsuab na. Tus pem no tus niam tais ntsuab, tus no yog tus nyab. Lawv tab tom npaj khaub ncaws yuav pais na yom. Twb kom yawg Nyiaj kho no yawg Nyiaj ntxawm sim pais twm thiab. Ib zaj niam tais ntsuab tsis paub mej koob. Tus peb tus vauv tus no. Peb tus nkauj nyab tus no na. Hnub no tuaj mus npaj lawv rooj tshoob lawv yuav pais noj tshoob. Lawv tus nyab no lawv yuav khu mus los na yom. Khu mus na na. Ces lawv tuaj pais, lawv tab tom yuav pais noj tshoob, hnub no peb tuaj ua hauj lwm ib hnub no ces tsam no ces lawv yuav pais hauj lwm na. No yog lawv tus muam hauv tsev kiag. Es koj tsis nrog lawv mus? Tab sis mas lawv dag mas lawv dim zoo ho yus txhob dag tsam yus tsis dim. Tus nyab tus no na. Thaij dua ib chim xa rau kuv, kuv tooj ua no los kuv thaij tsis na. Tus tej diav tus nyab thiab tus tub tus ob tug no. Ua cas hle na, rau kiag mus mas. Rau ib chim mus nyob puag tid ces rau kiag twj ywm mas. Seb peb tus nyab no tsis kam rau sab khau luj no na, nws rau sab khau teb no. Tuaj tom no mas. Tag kis sab nram no thiaj li mas. Sab tom koj neeg coob coob. Tsis zoo thaij. Kuv lub tsis zoo thaij no, kuv lub zoo thaij. Yus rov qab tshem yus mus xwb na, yus twb tsis tshem. Leej twg tus tooj nrov na? Tab tom npaj zom zaws yuav pais na, lawv mus lub tsheb loj loj nrad, tab sis nram no ci zog lawm. Tawm fws koj thiaj zoo nraug mas. Pog, koj nrog lawv puas mus pom? Cas tsis hais ntxov cas tsam no tej vaj no tseem tsis tau yuav nws tis thiab. Nrhiav loos tis na ha. Lawv tab tom yuav pais ces cov niag ntxuav ntxuav tais diav. Tsis nrog tus nkauj tom no ntxuav tais diav li. Tsis pom los? Tsis pom ces hais kom lawv mus yuav kiag mas. Koj tsuas nug tias cas koj laib tsis laib. Tus nkauj tom no tus ntxuav tais diav sab. Koj hais dab tsi no? Koj tsis hais tias koj ntxuav tais diav koj sab koj rhe plab. Koj los tus nkees nkees na. Tab tom tuaj thaij duab, tab tom yuav tuaj thaij duab. Tus no tus nyab thiab tus tub. Koj tsis thaij los? Thaij. Neb tsis thaij los? Tshawv kub li os. No kuv thaij nas los. Tab tom thaij duab. No yog tus muam yom, tab tom thaij duab yom. Laij los, li koj los? Sib phim kawg na. Tom sib yuav thiab los sib phim kawg na. Tig ntawm no. Koj tsawg xyoo los? Tsawg xyoo os? Tiag mas, tsawg xyoo no? Ha? 16. Es koj li cas? Tab tom sib phim xwb ne na, kaum rau kaum xya ces tab tom sib phim os. Pais kiag na, npaj pais na. Tus nraug vauv tus no, tus nkauj nyab tus no, tus niam tais ntsuab tus tom no. Tab tom nce tsheb yuav mus na. Lawv tus nyab los yuav lub niag zos kev phem phem los lawv pais lub tsheb phem phem thiaj tau, thiaj mus tau. Tuaj teem ntaiv sib mus. Nce kiag ntawd saud na. Es tsis yog lawv nyob tom taub hau los? Es lawv tsis yog nyob tom taub hau los? Ob tug niam nyab thiab niam tais ntsuab zaum tom taub hau. Es tus nraug vauv ces tsis mus tod nyiaj. Es nyiaj koj coj nkawd mus mas yog nkawd nyob tom taub hau ces coj nkawd pais tod mas. Rau kiag pais mas. Nce kiag rau kiag pais mas. Nce tsheb. Tsis nce tsis mus mas yog lauj. Ua cas tus niam tais ntsuab ho tsis nce ua ntej? Ua cas tus niam tais ntsuab ho tsis nce ua ntej? Ib chim yuav muab nyab tso tseg os. Muaj ib chim lawv ua nyuaj ces yus khiav yus los tag kis nyab mam los nyab. Txaus luag li os. Nram no, nram no mus tsev. Tus pem no qhia vauv pais pe niam tais yawm txiv. Cuag, lawv tias kuv ntseeg mov, ntseeg mov, lawv tseem rov los noj ntseeg tag cuag. Kav liam. Cov poj niam los leej twg leej twg mus na los ob tug saud los. Ib co tag kis mam mus na. Puas yog? Ib co tag kis seb puas paub ua thauj. Yawg Nyiaj. Pais kiag lawm, los npaj no lawv nce tag nrho tsis cov raug luaj los. Ai, raug dhau yog xwb, pom ib co tsheb tshoob tuaj mas tuaj mas neeg coob tiag tiag li os. Tsis ub zos no muaj paub cai li, tsis mus coob los xyov yog tub nkeeg ua hauj lwm tsis mus. Thiaj mus ntsis, yog noj twm noj nyuj ces tag nrho tsheb mus no. Tag ntag.